Bisini puila watwino mokolo pherang kokjakha Susmita Rani Tripura. Koktwma wngkha Longtrai Valley Dolai Tripura 48 Koram Sora bai khopjak Koiram Parani. Tini kwrak salni 1:30 tama hai jorao bukhuk Susmita Rani Tripura nogo achugwi tongma joraono achomsa nok ganani sajna buphango pherang kokmani bai bini mokolo pherangni hopreng nangwi rwphaio. O koktwmano khwnawi loge logeno phai sokbaikha amchainino MLA Paul Dangsu tei bukhukno dakti dodro mono saknaio twlangjakha hwnwi koktwma. Nai naidi chini koktwma thumwi tubujago. Ma wngwi toni hospital ma thanglai. Mokor kokjagoi. Bakhulwi. Tagi 2ta, 1:30 2tani ni watio. Nokoreni sedana bohang phangsa. Duruk sabai mokor kok hingke waisa. O mokor kokjana hingke nini takalai? Ani basa. Bo paraima? Koirampara. Poschim Jametsora. O kokjaknai bumung khe tama? Susmita Rani Tripura. Boro thangmani kokjagwi tongna? Bo nogo se. Nogo noksing bisingo tongmani. Koi tarik wngkhana? Koi tarik? Koi tarik wngkhana? O, koi tarik o? Prai 1:30 2ta rok, 2ta rok kasuk ya kho, 1:30 rok no sombhabona. O, twnwi o kok khana ko, je 48 Korom Sorani MLA bo phai sokphaikha ba naiphaikha hene bo, phari phaikha bo? O sat no bo nungjak. Chini sat Paul Dangsu bo phai naiphaikha. No ta bo hospital thanani bagwi sakha. Bo lai tak saka munu tilangdi hinwi sagar kapli bortoman.